Итӏанэ а муслъымэн динымрэ адыгэ хабзэмрэ зэтемыхуауэ щытамэ, тобэ ярэби, сэ апхуэдэу куу щыгъуазэу жысӏэнукъым, ауэ ар къащтэхэнутэкъым. Сыт щӏызэтемыхуэр? Нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏын хуейщ мобыи. Улӏа нэужь, адэкӏэ ахърэтыр щыӏэщ, адыгэм ар жаӏэ. Адыгэхэм мажусий диным зит лъандэрэ тхьэшхуэ зы нэхъыщхьэу зэрыщыӏэр жаӏэ. Зекӏуэныр, лӏыгъэр, хэкур фӏыуэ зэрылъагъун зэрыхуейр, лӏыхъужьым пщӏэ зэрыхуэщӏын хуейр. Ахэр зэтехуащ абыхэмкӏэ, лӏыгъэмкӏи, напэмкӏи, нэмысымкӏи зэтехуащ. Аращи, муслъымэн динымрэ адыгэ хабзэмрэ зэхэгъэкӏын хуей, зэхэхын хуей жысӏэмкӏэ сэ си щхьэкӏэ сыарэзыкъым. Ар зы хъуауэ дэ ди хабзэ къыдохьэкӏ. Иджы ар къызыгурыӏуауэ дэ пэрыту Кавказ Ищхъэрэм исахэм къагурыӏуащ мыхэр зэщӏэгъэуӏун зэрыхуейм икӏи Щамил нэӏибу адыгэхэм дей игъэкӏуауэ щытащ Хьэджы Мухьэмэд жыхуаӏэр. Ар минрэ щийрэ плӏыщӏрэ тӏу гъэм игъакӏуэри, минрэ щийрэ плӏыщӏрэ тху гъэ пщӏондэ абы щыӏа илъэсищкӏэ. А иужьыӏуэкӏэ Сулейман ефэндыр игъэкӏуауэ щытащ адыгэм. Ар минрэ щийрэ плӏыщӏрэ тху гъэм игъакӏуэри илъэсищкӏэ щыӏа. Ауэ нэхъ ехъулӏэныгъэкӏэ адыгэхэм зыщӏигъэуӏуу абазэххэм яхэта Щамил, Щихъ Щамил и нэӏиб Мухьэмэд Амин жыхуаӏэр. Ар минрэ щийрэ плӏыщӏрэ и гъэм ягъакӏуэри адыгэ малъхъэ хъуа Бэлэтокъуэхэ я малъхъэ икӏи илъэс пщыкӏубз, илъэс пщыкӏузкӏэ дзэпщу а хэкум ита икӏи жыпӏэ хъунущ, абы Щамил ар щигъэкӏуа и зэманым и къул и мыхьэнэр игъэзэщӏауэ. Иджы нобэ кӏуэдыжауэ, хэшыпсыхьыжауэ ди къуэшхэм ящыщ убых лъэпкъыгъуэм теухуауэ жысӏэну сыхуейт. Убыххэм ящыщ дэри къытхыхьащ. Уеблэмэ Убыххэ зи унэцӏэ щыӏэхэщ. Документхэм ухуозэ къэбэрдей унэцӏэхэм. Сэ Убыхым сыкъикӏащ, ухуозэ. Ахэр лъыкӏи, лъыкӏи, псэкӏи, бзэкӏи, бзэкӏи дэ ди къуэшхэщ. Иджы убыххэм ящыщу дзэпщ куэд къахэкӏа. Убыхэр лӏыгъэшхуэ зыхэлъ лъэпкъыу щыта. Абыхэм я дэ декӏэ псалъэмкӏэ къэбэрдейхэм Хьэтӏохъущокъуэхэ, Къэсейхэ, Мысостхэ жыхуэпӏэм хуэдэу, абы дзэпщу Бэрзэджхэ яӏа убыххэм. Иджы абыхэм ящыщ зы Хьэджы Джэрандыкъу Дэгъэмыкъуэ Берзэдж жыхуаӏэм теухуауэ жысӏэну арат. Ар абы и адэкъуэш Хьэджы Исмаил Дэгъэмыкъу жыхуаӏэр лӏа нэужькӏэ убыххэм я тхьэмадэ хъуа. Минрэ щырэ хыщӏрэ зы гъэм Хьэджы Джэрандыкъу адыгэ псор, хы Фӏыцӏэ ӏус псор зыщӏигъэуӏуу зы къэралыгъуэ иухуа. Икӏи ар а къэралыгъуэ иухуу ямыӏуэху къызэрамыхуу урыс пащтыхьым деж гупсысэ яригъэхьэнурат, фэри фыкъэралыгъуэщ, дэри дыкъэралыгъуэщ, жери. Иджы абы меджлис хахауэ щыта, парламент хуэдэу, парламент, парламентышхуэ, хуитыныгъэм и парламентышхуэ, жери. Абыхэм хыхьэт абазэххэри, убыххэри, шапсыгъхэри, адрейхэри. Ауэ ахэр зэтракъута нэужькӏэ минрэ щий хыщӏрэ бжыгъэ. Нтӏэ, хасэшхуэ. Хуитыныгъэ хасэшхуэ жыпӏэ хъунущ. Ахэр зэтракъута нэужькӏэ Хьэджы Джэрандыкъу Дэгъэмыкъуэ Берзэдж жыхуаӏэр Тыркум ӏэпхъуэжа. Икӏи минрэ щийрэ блыщӏрэ зы гъэм Урысымрэ Тыркумрэ щызауэм щыгъуэ тыркудзэм и тхьэмадэу адэкӏэ къыщыхэтауэ щыта, игъэзэщӏащ и зекӏуэлӏ къалэныр икӏи Хьэджы Джэрандыкъуэ Берзэдж жыхуаӏэр минрэ щийрэ бгъущӏрэ блы гъэм дунейм ехыжа. А Берзэджхэ я дзэпщу къыхэкӏар куэд мэхъу, пщӏы бжыгъэ къыщӏэкӏын икӏи лӏыгъэшхуэ яхэлъа. Иджы мы Урыс-Кавказ зауэм къыхэкӏауэ куэд щыӏэ. Абыхэм ящыщу Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэт ӏэшэти, Хьэтӏохъущокъуэ Исмели, Кушыку Ажджэрий. Кушыку Ажджэрий жыхуаӏэми уэрэд иӏэ. Ар езыр къэбэрдеипщхэм ящыщт, бийм лъэщу езэуахэм ящыщт, мы колониал, колониал пщылӏыпӏэ пащтыхьым къихьыр зымыдэхэм ящыщти, абы лӏыгъэшхуэ зэрихьа. Ар Къэбэрдейм икӏри Псыжь ӏэпхъуэжауэ щыта, Ермолов мыбы къыщыкӏуам щыгъуэ. Икӏи урыс быдапӏэхэр зэхэкъутэнымкӏэ, бийм езэуэнымкӏэ лӏыгъэшхуэ зэрихьауэ щыта, икӏи абы и лӏыгъэр, абы и хьэл-щэн, адыгэ лӏыгъэр куэдми къахэнэжауэ хъыбари къаӏуэтэж. Кушыку Ажджэрий урыс документхэм иужьу минрэ щийрэ тӏощӏрэ бгъурэ гъэм къыхощ, икӏи зэрыжаӏэмкӏэ уӏэгъае хъури, дунейм ехыжа Ажгэрий Кушыку. Ажгэрий Кушыку и ӏуащхьэ си гугъэ сыщымыуэмэ къэнэжауэ щыӏэхэщ. Ажгэрий Кушыку теухуауэ гъэщӏэгъуэнщ уэрэдым мыпхуэдэу жеӏэ. А биишэм, джаурышэм хуэмыгъалӏэу сабий, сабий узым игъэлӏэжа, жери ихьыжа, жери зыгуэр щыӏэщ, ауэ тӏэкӏу уэрэдым, уэрэдым шэч къытызохьэ. Апхуэди къыщыхъу щыӏэщ, щхьэгъазэм къытригъэзэжу зыгуэрхэр щыхэкӏуадэ, ауэ сэ зэрыщыгъуазэмкӏэ, къызэрыхэкӏымкӏэ, урыс тхыдэм къызэрыхэщымкӏэ, Ажьджэрий Кушыку топышэ техуэри, абы иужьым илӏыкӏауэра. А лъэхъэнэм Кавказ псоми и щӏыбагъми щыцӏэрыӏуэу Щэрэлокъуэ Къызбэч жери щыӏа Къызылбэч. Къызылбэч апхуэдизкӏэ цӏэрыӏуэти, ар шапсыгъхэм я дзэпщхэм ящыщ. А Лермонтов ди зэманым и лӏыхъужьхэр жыхуиӏэр зыхуитхар мы лӏыра. Щэрэлокъуэ Къызылбэч. Уеблэмэ, Лермонтов а тхылъыр щитхым щыгъуэ абы и цӏэри зридзэкӏакъым, апхуэдизкӏэ ар лӏы щыпкъэт, щэджащэти. Нтӏэ, Къазбич жыхуаӏэра. Ар адыгэ аслъэну къалъытэ а зэманым щыӏахэм. Абыхэм 1123 гъэм щыгъуэ щибл цӏыху щибл и гъусэуэ Къызлар теуауэ щыта. Икӏи а цӏыху щиблым къыщывгъэхъут, цӏыху щибл фӏэкӏа мыхъум пащтыхьыдзэ 700,000 зэбграхуа. Абы я лӏыгъэм феплъыт. Икӏи къуажибгъу къытрихыжауэ щыта, гъэрхэри къигъэутӏыпщыжри. Езы Къызылбэч 1103 гъэм илъэс 300 итуэ февралым и 91-м дунейм ехыжа. Абы и лӏыгъэр теухуауэ зы къэсӏуэтэну сыхуейт. Полковник Федор Бурсак жари Кавказым къизэуну дзэ и гъусэу къэкӏуар. Ар Кубан де, Псыжь де ӏуфэм де къыщытт, топхэр и гъусэу. Къызылбэч шуудзэ цӏыкӏу и гъусэу абыкӏэ къэува. Къызылбэч шым тесу къыӏухьэри, мыхуэдэу жиӏар мо полковникым, урыс дзэпщым. Полковник жиӏа, мыбы лъэмыж къытеплъхьамэ жиӏа, дынисыникӏынти жиӏа, зыми псэр адрейм хэтшхынти, ди гур дгъэзэгъэнт жиӏа, лӏыгъэ пхэлъмэ. Итӏанэ полковник Бурсак жыхуаӏэм топыр къиузэда. Мор шым шыбгым исщ, зимыгъэхъейуэ, Къызылбэч. Елъагъу топыр зэраузэдыр. Топышэ иралъхьа, зигъэхъейркъым. Топымкӏэ феуэ жери мо дзэпщым унафэ ищӏри топыр ягъэуа. И пӏэ икӏакъым икӏи зы шэ техуакъым Къызылбэч. Иужьыӏуэкӏэ хуэмурэ а топышэ щытемыхуэм щыгъуэ мохэр фочкӏэ къеуэрэ хуэмурэ мыпӏащӏэрэ мыпӏащӏэрэ и ныбжьэгъухэм къабгъэдыхьэжа. Абы щхьа топышэм щхьэкӏи фочышэм щхьаи и шыр игъэхуэбжьакъым икӏи лъэбакъуэ лей ичакъым. Дуней псом щыцӏэрыӏуэ Лермонтов етхыжра. Мо Псыжь лъэныкъуэкӏэ жи, Къызылбэч жари зыгуэр зы шу гуэр щыӏэщ жи. Мыст цей щыгъыуэ ди шэм, ди фочышэхэм щымышынэу мыхьэулейри зыгуэр щӏэтщ жи, тхуэмыгъэшынэу. Аращ абы зи гугъу ищӏыр. Икӏи шынэтэкъым. Абы ищӏэт зэ узэрылӏэзэралъхуар, зэ узэрылӏэжынур. Абы теухуауэ ӏуэрыӏуатэм Къызылбэч теухуауэ ӏуэрыӏуатэм гъэщӏэгъуэн гуэр къеӏуэтэж. Еуэри Къызылбэч мурад унафэ ищӏат, бийхэм ӏэщэ иращу къаубыдмэ, ажалым ирашэлӏэну. Еуэри зы адыгэпщ гуэр бийм ӏэщэ ирищауэ къащӏащ. Мыращ жари. Иджы Къызылбэч еупщӏат жи зэгуэр. Мыхуэдизым укъол, дауэ, уи лӏэжыкӏэр дауэ хъуну уэ жаӏэм щыгъуэ, сызукӏар сыукӏа нэужь дунейм сехыжынущ, жиӏащ. Ягъэщӏэгъуа ар дауэ къэхъун жери. Икӏи еуэри Къызылбэч кӏуащ а ӏэщэ зыщам де. Кӏуэри къыщӏэкӏри занщӏэу къищӏа мор къыщӏэкӏуар. Иукӏынут. Къызылбэч жиӏамэ укъелынутэкъым, унафэ ищӏам. Арати, мо къыщӏэкӏар фокӏэщӏ кърипхъуэтри занщӏэу и бгъэгум къеуа Къызылбэчым. Къызылбэчым шэ техуа и бгъэм. Щыукӏурийм щыгъуэ къеуар и сэшхуэмкӏэ тӏу зэгуиха. А зэрыжиӏам хуэдэу сызукӏар сыукӏа нэужь щылӏэжуи хуэдэу хъуауэ къаӏуэтэж. Адэкӏэ Къэбэрдейм теухуауэ жиӏэращ къэбэрдейхэр зэтезукӏа нэхъ лъэщ дыдэу къэбэрдейхэр зэтезукӏа пащтыхь генерал Ермолов жиӏэращ. Мы щӏыналъэм псом нэхъ шынагъуэ дыдэр къэбэрдейхэращи, япэрауэ куэд езыхэр лӏыгъэшхуэ яхэлъщи, езы я бжыгъэкӏэ куэдым йобэкӏщи, адрей лъэпкъхэри абыхэм я ныбжьэгъущи, къадэӏэпыкъущи. Итӏанэ мыр дэ хуэдиз лъыгъажэ зауэ дымыкӏуауэ щытмикӏ, дэнэ лъэныкъуэкӏэ дымыкӏуами, къэбэрдейхэр пэшэгъуу дзэпщу яӏэщ жери, апхуэдэу къэбэрдейхэм щхьауэ жиӏауэ щыта. Мыбы и бжыгъэм теухуауэ жаӏэхэр. Зауэм щиублэм щыгъуэ къэбэрдейхэр 200,000 нэблагъэт. Зауэр иуха нэужькӏэ хуэдэ пщыкӏузкӏэ нэхъ мащӏэ ящӏа къэбэрдейхэр. Къэнэжахэр 1,080 тӏэкӏу фӏэкӏ фӏэмыкӏа къэнэжа. Минипщӏ. Иджы плъагъурэ? Иджы нобэ адыгэхэр 10,000 хуэдиз, 10,000 хуэдиз. Абы а зэманым исар исауэ щытмэ, адыгэхэр Шапсыгъи, Беслъэней, Бжьэдыгъуи, Къэбэрдей, Абдзахи нобэ дыпсэуауэ щытмэ, мелуанипщӏхэм дынэсынут дэ. Ауэ пащтыхьым ар ящӏэти, апхуэдиз дыхъу, мыхуэдиз лӏыгъэ зиӏэр, мыхуэдиз лӏы, мыхуэдиз фӏэкӏа ямыбжыгъыуэ мыхуэдиз лӏыгъэ зиӏэр мыбыхэм заужьмэ, уапэлъэщыхэнукъым, жари, ахэр егупсыса. Арати, мис хьэдэӏулъэфу къихьэщ абыжми, ара. Зыри ямыщӏэжыфыну бжыгъэ тӏэкӏу къэнэхукӏэ зэтраукӏахэщ. Якоби жиӏэра, генерал Якоби, мис а Къетыкъуэ тӏуащӏэ дей щызэуам. Мыхэр зэтедукӏащ, жиӏащ, зы къэмыну, мис а минищыр, зекӏуэлӏ, Къэбэрдейм зекӏуэлӏ минищыр, адыгейхэр адыгэ зекӏуэлӏ минищыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къэдухъурея нэужь, къэдухъуреихьахэм зыми зыкъатыну ядакъым, жиӏа. Ар адыгэлӏхэм я хьэлу щытакъым, адыгэ зекӏуэлӏхэм. Затуэ. Е хэкӏуэдэн, е текӏуэн. Арат абыхэм. Итӏанэ адыгэхэм зы хабзэ телъыджэ яхэлъа, Хъан-Джэрий урысхэм яӏэжа. Мыбыхэм адыгэхэм щыщ дукӏахэм жи, я хьэдэр пӏэрыхьэгъуейщ, игъуэтыркъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ахэм я хьэдэр шым къоӏэбэри, къопхъухри, я хьэдэр дахьыж жи. Адыгэхэр зекӏуэ щыкӏуэкӏэ зэпэбаш ящӏти, тхьэ зэхуаӏуэу щытащ. Атӏэрэ, зекӏуэ щыкӏуэн ипэкӏэ дзэр къэувырт абыжми, зэпэбаш тхьэрыӏуэгъу ящӏырт. Ар дауэ ар зэращӏыр? Псалъэкӏэ мис мыр фоч лъакъуэра иджы. Къагъэсэбэпу щыта фоч лъакъуэ, пхъэбаш. Фоч лъакъуэ. Ар къызэпаубыдырт абыжми, цӏыхуитӏыр зэпаубыдти, мис мыуэду зэпаӏыгъти, цӏыху къэсыху зекӏуэ кӏуэну. Щӏыхьурэ тхьэ яӏуэрт. Сыкъимыкӏуэтын, си ныбжьэгъу къаукӏауи къэзмыгъэнэн, семыпцӏыжын жаӏэурэ тхьэ яӏуэрт. Зэтхьэрыӏуэгъу хъурт. Ара зэпэбаш жыхуаӏэр. Иджы адыгэхэр мис апхуэдэу кӏуа иужькӏэ псалъэ быдэ ятырт къамыгъэнэну. Уеблэмэ, адыгэ уэрэдыжьми къыхощ ар, а къэдзыхахэм щхьэкӏэ. Уэ жылэ махуэ, жиӏэрэ, зыкъэвгъази зи шэ къахэвдзэ, зевдзыхи фи хьэдэр къэфщтэж, жаӏэрт. Апхуэдэу ар лӏыгъэ напэншагъэу къалъытэу щытащ, лӏыгъэншагъэу уи ныбжьэгъу и хьэдэр бийм къахуэбгъэнэныр. Арати, уеблэмэ, мыбы теухуауэ ӏуэрыӏуатэм гъэщӏэгъуэн гуэри къыхощ. Хьэдэ къуаншэу къашэжа, жаӏэ. Е зыгуэр щӏыпӏэхэм деж хьэдэ къуаншэу къаушэж мыду жаӏэ. Иджы абы ӏуэрыӏуатэм къызэрыхэщымкӏэ, ипэщӏыкӏэ адыгэр зекӏуэ жыжьэ кӏуауэ, зауэ жыжьэ кӏуауэ, ахэр къыщыкӏуэжкӏэ бийм и щӏыналъэми къызэпрыкӏыжынкӏэ хъунт, пэжкъэ? Абдей кхъаблэ, шы кхъаблэ пщӏауэ хьэдэр телъу хуэму къэпшэжыну апхуэдэ хуитыныгъэ хъуат, апхуэдэ зэфӏэкӏ хъуатэкъым абы. Мэзми, бгыми, къуршми елъу, жэщым бийм шэ къытралъалъэу къокӏуэ псынщӏагъэкӏэ. Арати, зэрыжаӏэмкӏэ къаукӏа зекӏуэлӏым и тхыр зэфӏащӏыкӏти, и нэкӏур дэгъэзеяуэ шы-уанэм тралъхьэжти, и шыныбэ щӏагъым хьэдэм и ӏэмрэ и лъакъуэмрэ зэпхауэ, къемыхуэхын щхьэкӏэ, ауэдэу къашэжу щытауэ жаӏэ, псынщӏэу къэсыжын щхьэкӏэ. Хьэдэ къуаншэ жыхуаӏэми апхуэдэ псалъэжь, апхуэдэ псалъэжь и лъабжьэ щӏэлъу. Мыбдежым къыжысӏэну сыхуейт, мис мы Къэбэрдейм минрэ щийрэ плӏы гъэми зыкъиӏэта, минрэ щийрэ тӏощӏ гъэми тӏощӏрэ тӏу гъэми тӏощӏрэ плӏы гъэми 1143 гъэми зыкъаӏэтурэ къеуэм, пащтыхьыдзэр къеуэурэ, акӏэ Псыжь куэди кӏуэжахэщ. Уеблэмэ, Шэшэнми кӏуэжахэщ. Шэшэнхэм ялъ дэри къытхэтщ, шэшэнхэр ӏыхьлы благъагъкӏэ зэкӏэлъыкӏуэу щыта, абы къыщынэмыщӏауэ Къэбэрдейр псы ирагъэжыхьыжа нэужь, пащтыхьыдзэр къиу ӏисраф ящӏа нэужькӏэ, нэхъ зылъэкӏхэм щыщи кӏуэжри, дагъыстанхэм яхыхьахэщ, шэшэнхэм яхыхьахэщ. Уеблэмэ, абыхэм уахуозэ дэ а къэбэрдейхэм дакъытехъукӏащ жызыӏэу. Ди адэ лӏыхъужь Ичмэзыкъуэ шэшэн Юрий? Хьэуэ, ар и унэцӏуракъым абы, и адэм и цӏэра. И адэм и цӏэ, мыхэр нэгъуэщӏ. Ар и адэм Гушымзокъуэ и цӏэти, и адэцӏэр унэцӏэу къащтауэ. Къурэчэу щыщ ахэр Шэшэн дыдэхэщ. Абы емыпхми дэ лӏыхъужь диӏэм тхурикъуну. Бахъсэн дежьэ, япэ дыдэ Глазенап, генерал Глазенап щызэуауэ щытащ. Щхьэлыкъуэ дей, Шэджэм дей щызэуауэ щыта 1103 гъэм абыхэм хэкӏуэдауэ щыта. Къуажэ пщыкӏутӏ ягъэсауэ щыта а лъэхъэнэм. Зы лъэныкъуитӏымкӏи, пащтыхь лъэныкъуэмкӏи, адыгэ лъэныкъуэмкӏи 7,000 хуэдиз хэтауэ щыта, 1103 гъэм лъыгъажэшхуэу зэзэуауэ щыта. Адэкӏэ апрелым 1105 гъэм Булгаковым къакӏуащ, къуажэ щитӏ игъэса. Унагъуэу, унэуэ унэ минибгъурэ ищӏрэ тхурэ игъэса, мэжджыту щэрэ пщыкӏутӏрэ ягъэса, щэрэ пщыкӏузрэ ягъэса, схуэгъэгъу. ӏэщ бжыгъэу абы яхуар 2102 192, шыуэ 270, гъуаплъэ гъущӏхэкӏыу пут 500 307 ирадыгъукӏа, фоуэ пуд 9292, хугууэ а гукӏэ ираша, хугууэ выгум илъуэ мин выгу 1790, фочу ирадыгъукӏа, фоч 220, афэ джанэу 204, сэшху 192, а дыжьын ахъшу 1300. Ар зы мазэм и кӏуэцӏкӏэ а генерал Булгаков Къэбэрдейм къиуам апхуэдиз удын иридза. ӏуфэ деж щекӏуэкӏар а зи гугъу сщӏа Къэбэрдейм я жэщ теуэшхуэ закъуэр зытеухуам и закъуэкъым, абы къыщынэмыщӏауэ аргуэру Балъкъ ӏуфэ деж 1103 гъэм сентябрым и 9-м хьэдэӏулъэфу щызэзэуахэщ пащтыхьым и дзэмрэ адыгэдзэхэмрэ. Адыгэдзэу абдей къэувар 1000 хъурт, абы я тхьэмадэу щытахэщ Мысост Жамболэт, Мысост Жамболэт, Хьэтӏохъущокъуэ, Хьэтӏохъущокъуэ, Хьэтӏохъущокъуэ Наурыз, Наурыз Хьэтӏохъущокъуэ, Хьэтӏохъущокъуэ Османджэрий, нэгъуэщӏхэри. Мысост Жамболэт абы нэхъ я дзэпщу яӏар. Абы Глазенап и дзэр къишэтӏауэ щыта, икӏи а лъэхъэнэм хэкӏуэдам щыщу псалъэмкӏэ мыбыкӏэ дзэпщу, адыгэ дзэпщу пщитӏрэ мыдрей уэркъыу 3 хэкӏуэдауэ щытмэ, пащтыхьым и дзэм щыщу 1000 хуэдиз хэкӏуэда. А лъэхъэнэм лъэщу пэщӏэта ди дзэхэр. 1193 гъэм Ермолов и дзэр къриша нэужькӏэ мыр исраф ищӏауэ щытащ. Икӏи ахэр зэтриукӏа нэмыщӏ къелахэр Къэбэрдейм и щӏыналъэр лъапсэрыхыр хуигъэкӏуа нэужькӏэ къэбэрдейхэм защтэри къэнахэм щыщу Псыжь лъэныкъуэкӏэ кӏуащ, икӏи ахэр адыгейхэм яхыхьа, а къэбэрдей ӏэпхъуэжахэм къаублащ Куэшыхьэблэ, Блэшэпсын, Улап, Хъуэдз къуажэхэр. Адэкӏэ дыкӏуэнщи, генерал Горовин зэритхыжымкӏэ, илъэс къэс Урыс-Кавказ зауэм урыс зауэлӏу хэкӏуадэу щытащ 1020. Россием и ахъшэ фейдэу къекӏуалӏэм и ӏыхьэ ханэр абы ихьу щыта. Аращи, езы Россие дыдэм абы насыпыншагъэшхуэ къритащ. 1109 гъэм адыгэхэм ехъулӏэныгъэ куэд яӏауэ щыта. Абдей зэгурыӏуэу здеуэрэ урыс быдапӏэу Лазаревскэ жыхуаӏэр, Вельяминовскэ жыхуаӏэр, Михайловскэ жыхуаӏэр, Николаевскэ жыхуаӏэ быдапӏэхэр къащтауэ щытащ. Ахэр быдапӏэхэр къащтэри, быдапӏэ къащтам дэлъ гынымрэ ӏэщэ-фащэмрэ зыхуагуэшыжу щытащ. Мыдежым жаӏэ иныкъуэхэм, адыгэхэм топ яӏауэ щытамэ текӏуэнут, адыгэхэм псори зыхэту зы дзэ закъуэ яӏэн хуеящ, жари. Ар тэмэмкъым. Япэрауэ, адыгэми топ зэрахьу щытащ, бийм къытрахауэ, къуентхъыу, якъута быдапӏэхэм къыдахауэ, ауэ абыхэм къагурыӏуэрт. Топыр къеплъэфэкӏыу, топыр уи гъусэу псынщӏэу ужыкӏуэфынукъым. Адыгэдзэр сыт зэрыхъур? Псынщӏэу къохутэ, псынщӏэу мэбзэхыж. Игъащӏэ бийм щыхуимыгъэфащэм де къохутэри, бийм удын ирадзэри мэкӏуэдыж. Ар Наполеон и дзэм хуэдэу псори зыщӏэкъуауэ щытатэмэ, Россиер къэралышхуэщ, дзэм миллион бжыгъэ мэхъу, къаухъуреихьынурэ адыгэдзэр зэрыщыту зэтраукӏэфынут. Абы топышэ яӏэ, картеч яӏэ. Адыгэхэр арати, адыгэдзэр дапщэ хъуми къэбжыфынутэкъым, езыри пхуэубыдынутэкъым. Арати, икӏи щыӏэщ, щыхуейм де къохутэ, икӏи щыхуейм де мэбзэхыж. Мис апхуэдэу къэубыдыгъуейуэ, къахуту, уащхъуэдэмащхъуэу къытеуэу, ара зэрыщытар, адыгэхэр апхуэдэу зэрызэуэкӏэ ӏэзэу зэрыщытар, ар хуабжьу сэбэп хъуащ, икӏи арыншауэ щытамэ, адыгэдзэри зэтракъутат, адыгэхэри хэкӏуэдыжат. 1145 гъэм апрель мазэм Щамил Къэбэрдейм къэкӏуауэ щытащ, дзэ 1030 хуэдиз и гъусэу зыгуигъэхьэну. Иныкъуэхэри гухьащ, иныкъуэхэм тӏэкӏу шэч къытрахьэжащ, абыхэм я гъусэу, Щамил и дзэм и гъусэу зыкъомри икӏыжащ. Абы иужькӏэ Россием къыдигъэкӏащ мыпхуэдэ унафэ. Щамил и дзэр Къэбэрдейм къыщихьам щыгъуэ, абы гухьа къэбэрдеипщхэм, уэркъхэм псори бийуэ къалъытэн, ар цӏыху къызэрыгуэкӏыу и лэжьакӏуэжьу ирехъу, абы и гъусэу Шэшэным, Дагъыстанымкӏэ зыгъэзэжу адыгэдзэ Шэшэн Щамил и дзэм пыхьахэр абрэджу, ахэр къаукӏын хуейуэ, къагъэзэжми къимыгъэхьэн хуейуэ адыгэ унафэхэр ящӏауэ щытащ. Щамил Шэшэным щыкӏуэжым щыгъуэ абы и гъусэу кӏуахэщ Къэбэрдей пщыуэ щэщӏрэ пщыи уэркъми зэхэту цӏыху 122 Анзор Мыхьэмэт Мырзэ хэтуэ. Анзор Мыхьэмэт Мырзэ жыхуаӏэр документхэм, урыс документхэм къызэрыхэтыр ар ауэ абрэдж цӏыкӏуу къыхощ. Абрэдж Анзор Мыхьэмэт Мырзэ жери. Ар пэжкъым. Анзор Мыхьэмэт Мырзэ жыхуаӏэр къэрал зезыхьэ хуэдэу къулыкъушхуэ дыдэ зиӏам щыщщ. Ар и щыхьэтщ, а жыхуэсӏэм и щыхьэтщ Анзор Мыхьэмэт Мырзэ Щамил къыхуищӏа пщӏэм. Анзор Мыхьэмэт Мырзэ офицеру дамыгъэхэр иӏэт. Къэбэрдей уэркъыу мыбы щыпсэурт, уэркъым лӏакъуэлӏэшщ ар. Анзорхэ, Тамбийхэ, Къундетхэ, ахэр лӏакъуэлӏэшхэщ. Анзор Мыхьэмэт Мырзэ тхъэжу псэуфынут, фо махъсымэ ефу, джэгуу, шхэуэ. Ауэ ар щыпкъэу адыгэлӏ зекӏуэлӏ хабзэкӏэ япӏати, ар идэнкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым и щӏыналъэм бийр иджэгухьу. Арати, дзэм хыхьэщ, пащтыхьыдзэм езауэщ, и лӏыгъэр и лӏыгъэм Щамил гу къылъитэри, Шэшэныр тӏу мэхъу, Шэшэнышхуэр Шэшэн цӏыкӏурэ, дэ Къэбэрдей цӏыкӏурэ Къэбэрдеишхуэрэ жытӏэм ещхьу. Арати, а Шэшэн цӏыкӏум и тхьэмадэу, и нэӏибу Анзор Мыхьэмэт Мырзэ Щамилым игъэуври, Анзор Мыхьэмэт Мырзэ а къулыкъур иӏэу, ауэдэ къулыкъушхуэ иӏэу, пщӏэшхуэ иӏэу, бийм езауэу 1143 гъэм гъэмахуэм деж къаукӏащ. Анзор Мыхьэмэт Мырзэ абы щаукӏа нэужькӏэ абы и гъусэ хьэщӏэлӏхэ, хьэщӏэлӏ гъущӏ жыхуаӏэм абы и хьэдэри и шыри къишэжри Къэбэрдейм щӏалъхьэжауэ щытащ. Пщӏэшхуэ хуэфащэщ Анзор Мыхьэмэт Мырзэ. Сэ къызолъытэ Анзор Мыхьэмэт Мырзэ хуэдэу фэеплъ къалэм дэтын хуейуэ, уэрамыцӏэ иӏэн хуейуэ. 1141 гъэм хахауэ щыта Меджлисым и унафэщӏу щытар зэрыжытӏащи Хьэджы Джэрмэныкъуэ Берзэк. Абы Меджлисыр парламентыр яухуа нэужькӏэ абы Франциеми, Англиеми, Россиеми, Тыркуми хъыбар ирагъэщӏа. Итӏанэ Европэми, Азиеми щыӏэ къэралыгъуэ унафэщӏхэми хъыбар ирагъэщӏа. Адыгэ къэралыгъуэ щхьэхуит къэхъуауэ дунейм зэрытетыр. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущри, Россием и мызакъуэу Англиери, Франциери, адрей къэралыгъуэхэри хуейтэкъым къэралыгъуэ хуит аргуэру къэунэхуну икӏи къыдэӏэпыкъунуи я мурадыщэтэкъым. 1142 гъэм генерал Евдокимов Псыжьымкӏэ игъэзауэ игъэзащӏэу адыгэхэр зэтриукӏрэ абазэхэр зэтриукӏрэ Александр Етӏуанэ урыс пащтыхьым и унафэр игъэзащӏэу щӏидза. А щӏыналъэр гъэкъэбзэн теухуауэ. Арат абы жаӏэр. Мы щӏыналъэр гъэкъэбзэн, дэ мы щӏыналъэм дыхуейщ. Ауэ мыбы исхэр имысу жери. Иджы абы и унафэр генерал Евдокимов игъэзэщӏащ. Икӏи абы иужькӏэ абы адыгэ къыӏумынэжу а щӏыналъэр нэщӏ зэрыхъуар, абыхэм къэзакъхэр, ермэлыхэр, журтхэр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ кърашурэ къызэрагъэтӏысхьар абы и щыхьэтщ. Кыбадэ жыхуаӏэ губгъуэм щӏыпӏэм деж майм и тӏощӏым, губгъуэ плъыжькӏэ зэджэм майм и 31-м деж абдей къекӏуэлӏауэ щытащ икӏи парад махуэшхуэ щащӏыжауэ щытащ Урыс-Кавказыр, Урыс-Кавказ зауэр зэриухамкӏэ. Абдей урыс дзэплӏ, урысыдзэ плӏы щыӏари абдей щызэхуэсыжри а лъэхъэнэм майм и 31-м 1143 гъэм Урыс-Кавказ зауэр иухауэ къалъытэ. Иджы абы гъэщӏэгъуэнращ, а щӏыналъэр къазэуа нэужькӏэ, апхуэдиз адыгэ хьэдэ тралъхьа нэужькӏэ, ахэр хуейт а щӏыналъэр, а щӏыналъэм исыну нэхъ лъэпкъ ӏурыщӏэхэр, нэхъ жыӏэдаӏуэхэр. Россием Тыркум щӏыналъэм къришу ермэлыхи, адэкӏэ къришу грекхэри, журтхэри, Россием къришу къикӏа къэзакъ зауэр щӏыналъэ къэзэуа къэзакъхэри псори иригъэтӏысхьу щӏедзэ. Зэлэжьыр сыт? А хэкум адыгэбзэ щымыӏэн, адыгэ щымыӏэн. Щӏыналъэр урыс щӏыналъэ, пащтыхь щӏыналъэ щӏынрат зеухуар. Абы кърикӏуахэм ящыщу убыххэр кӏуэдахэщ, адрей шапсыгъхэм мин бжыгъэ фӏэкӏа къэмынэжахэу, бжьэдыгъухэми, еджэрыкъуейхэми, мэхъуэшхэми, абэдзэххэми, шапсыгъхэми жыпӏэ хъунущ. Абыхэм къэнэжар къутахуэ тӏэкӏу. Ауэ Алыхьым иухати, адыгэр дунейм текӏуэдыкӏакъым, ноби адыгэ тетщ. Мыбы и щӏыналъэм зыбгридзахэм нобэ къэрал тхущӏым адыгэхэр щопсэур. Икӏи ахэр зэ ящӏэжыр, зэрыадыгэхэрикӏ, зэ я лъахэри, я хэкужьри ящӏэжыр. Ливанми, Тыркуми, Иорданиеми, Месопотамиеми, жыпӏэмикӏ Америкэми, Алманиями адыгэхэр щопсэу. Иджы нобэ зэблагъэхэр зэкӏэлъокӏуэ, зэрогъуэтыжхэр. Иджыпсту мы Къафкъазыр къапщыщмэ, адыгэ абазэ дызэкъуэшхэр 200,000 дынэблагъэу дыхуокӏуэ. Икӏи дыбэгъуэну иужь дитщ. Нобэ мис мы картэм къегъэлъагъуэ адыгэхэр Къэсабей Узун-Яйла жыпӏэми, Тыркум, Тырку щӏыналъэм ипхъауэ адыгэхэр зэрисыр. Мыдей къыжыӏапхъэщ, урыс пащтыхьымрэ Тырку къэралыгъуэмрэ зэгурыӏуахэщ, мобы ирехуэ а къэна тӏэкӏур, модрейхэм ирегъэблагъэу. Тырку къэралыгъуэхэм ахэр щынэсами, ахэр зэбгридзауэ ягъэтӏыса. А лъэхъэнэм Тырку къэралыгъуэр Осман империеу щытти, Болгариери, Сириери, Иорданиери, Египетри жыпӏэми, а къомыр Тыркум ӏэщӏэлът. Арати, абыхэм ахэр Тыркум иӏыгъ къэралыгъуэхэм зыкъаӏэтхэт. Арати, къэралыгъуэхэм адыгэхэр дзэм хагъэхьурэ ахэр ягъэтӏыса, абыхэм пагъэувыну. Адыгэхэр зекӏуэлӏхэти дзэм хыхьащ, хэти къулыкъу къыӏэрыхьа. Адэкӏэ абы кӏуахэми куэди лӏаи, псы ӏуфэм лӏаи, ирагъэблэгъа, я къылъэкӏыфыр, яӏэфыр кърата. Ауэ апхуэдиз цӏыху 1,000,000 бжыгъэ дауэ бгъэшхэн, дауэ пхуэпэн, дауэ лэжьапӏэ ептын, псэупӏэ ептын, ар къызгуроӏуэ, ар бгъэкъуаншэ хъунукъым. Лъэкӏи къахуащӏа. Ахуэд хы Фӏыцӏэм щытехьам щыгъуи, пащтыхьым и генералхэмрэ и сатушыхэми мыпхуэдэ хьилагъэ ящӏа. Ахэм адыгэ нэхъыбэ хэкӏуэдэхукӏэ нэхъыфӏт абыхэм дежкӏэ. Пащтыхьыр хуейтэкъым апхуэдиз лӏыгъэ зыхэлъ цӏыхухэр бжыгъэ куэд щӏынуи, уеблэмэ ахэр зрагъэтӏысхьэ кхъухьыр щӏилъэфатэмэ, а кхъухь уасэр къыӏэрыхьэжынухэт. Страховая сумма жыхуаӏэм хуэдэу. Арати, ящӏу ар кхъухьыр Тыркум нэсыху зэрымыкӏуэфын ящӏу а кхъухьхэми ирагъэтӏысхьауэ ахэри къаӏуэтэжхэр. Адэкӏэ нобэ дэ ди уэрэдыжьхэм къыхэщу я цӏэхэр къисӏуэну сыхуей. Адыгэхэм лӏыгъэ яӏакъым жаӏэ. Адыгэхэм мыхуэдэу ящӏатэм, мыхуэдэу ящӏатэмэ нэхъ текӏуэнут жаӏэ. Адыгэхэм лӏыгъэ яхуримыкъуауэракъым. Адыгэм ӏэщэ-фащэ яхуримыкъуауэракъым. Адыгэм хьэдэ бжыгъэ яхуримыкъуауэра цӏыху бжыгъэр. Дауэ къыщывгъэхъурэ, къыфщыхъурэ? Зым щэ къылъысу, зы зауэлӏым бийм щыщу щэ къылъысу, илъэсищэкӏэ академие зиӏэм, профессор зиӏэм, зауэм теухуауэ генералхэр зиӏэм, адмиралхэр зиӏэм, картеч зиӏэм, топ зиӏэм, апхуэдиз дыщэхэкӏ зиӏэ, апхуэдиз къурлей щыс Россием, дуней псом нэхъ дзэшхуэ дыдэ къэзыгъэувынур. Алманиями текӏуа, Франциями текӏуа, мокӏэ Тыркуми текӏуа, Кърымми текӏуа, Иранми текӏуа. Апхуэдизым псоми ятекӏуэ, Швециями текӏуа, Поландми текӏуа. Апхуэдиз дзэ мелуан бжыгъэ зиӏэ, миллиард ахъшэ зиӏэ, псомрэ нэхъ къару къэралым адыгэхэр, мы бгырысхэр илъэсищэкӏэ езэуэфа. Апхуэдэ сэ тхыдэм срилэжьакӏуэ, тхыдэм хэткъым апхуэдэ ӏуэхугъуэ. Абыхэм захуэбгъэгусэ хъунукъым, мыхуэдэу щхьэ ямыщӏарэ, мыхуэдэу щхьэ ямыщӏарэ. Абыхэм щхьэ тхьэ делъэӏун хуей, дгъэщӏэгъуэн хуей, ди бынхэр мыбы щӏэдджыкӏын хуей, щапхъэу ди гъунэгъухэм яжетӏын хуей, нобэрей еджапӏэхэм щегъэджэн хуей. Абы ящӏа лӏыгъэр телъыджэ, нартхэм я лӏыгъэм хуэдэ яхэлъа ди адэжьхэм я адэжхэм. Абы пщӏэшхуэ хуэфащэ. Иджы нтӏэ лӏыгъэ зиӏэ къыхэкӏамэ, тхьэ лӏыхъужьхэр щымыӏэрэ жарэ. Иджы а лӏыхъужьхэм щыщу, абы лӏыхъужьу хэтам я бжыгъэр къыпхуэбжынукъым. Иджы а лӏыхъужьхэм щыщу къезбжэкӏыну сыхуейт мис мыхэр. Ажгэрей Кушыку, Хъырцыжь Алий, Бэлэтокъуэ Жамболэт, Къуэджэбэдыкъуэ Мыхьэмэт, Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэт ӏэшэ, Хьэтӏохъущокъуэ Исмел, Кушыку Жамболэт, Къэсей Къэнэмэт, Зан Сэфарбий, Анзор Мыхьэмэт Мырзэ, Щэрдокъуэ Къазбич, Уэзэ Мурат, Къундет Мыхьэмэт, Инрокъуэ Залымджэрий, Къарэмырзэ Алий, Хьэджы Берзыкъ Джэрандыкъуэ, Жамбулат Берзег, Хьэудокъуэ Мансур, Шырыхъукъуэ Тыгъуз, Шэмуз Шупакъуэ, Гериекъуэ Щэниз, Алибей Хьэнтокъуэ, Хьэджи Брам, Ибрэхьим Натхъуэ, Аслъэнбий Хьэкъуэ, Беслъэныкъуэ Аслъэн, Лӏыщэ Шу Цыжыкъуэ Цеикъуэ, Садэт Гирей Адагвэ Ипэ, Хьэджи Исмаил Дагамыкъуэ, Бей-Арслан Алхасокъуэ Берзэг, Джамбулат Берзэг, Ислъамбек Берзэг, Алибей Атбэ, Исмаил Бей Дзэпщ. Абыхэм я бжыгъэр мыбдеж къэсӏуам нэхърэ куэдкӏэ нэхъыбэ. Мыбдеж зы щапхъэ къэсхьыну сыхуейт. Адыгэ лӏыгъэмрэ адыгэ а лӏыгъэ лӏыгъэм щыпкъагъэ хэлъым теухуауэ. Зэрыжаӏэмкӏэ, Ажгэрий Кушыкурэ Хъырцыжь Алэрэ генерал псори зэтезукӏыуэ Засс жари щхьэпыупщӏ щыӏэт, урыс генералу. Засс езыр алман лъэпкъкӏэ, ауэ икӏи гущӏэгъуншэ ӏейт. Абы пхъу иӏэти, еуэри махуэ шэджагъуэм Хъырцыжь Алэрэ Ажгэрий Кушыкурэ дэуэри генерал и пхъур къадыгъуат. Дзэри дзэм яхъумэу, мокӏэ щхьэхъумэ щыпсэухэм, а генералыр щыпсэум и унагъуэм, бийм и къуажэм. Къахьри, алман пщащэр къахьри, адыгэхэм яхуэпа, адыгэ фащэр щатӏэгъа, къэфэкӏэ ирагъэщӏа, адыгэ шхынхэр ирагъэлъэгъуа, шэдкӏыр ирагъэлъэгъуа, къыдахьэха, зы мэл щхьэц налъэ хэмыхуу яхьри иратыжа. Абыкӏэ къагурагъэӏуа, фэ напэ фиӏэу щытмэ, фэ фыцӏыхуу щытмэ, фэ культурэм фыщыгъуазэу щытмэ, цивилизацэ фщӏэуэ щытмэ, абы къикӏра, мис мыхуэдэу хамэ цӏыхум фыхущыт жаӏэурат. Ауэ ахэр зэпсалъэ генерал Засс сымэ ахэр цӏыхутэкъым, ахэр щхьэпыупщӏхэт. Клюге фон Клюгенау, Засс, Якоби, генерал Веревкин, Ермолов, Евдокимов, мыкӏэ полковник Бурсак, Цицианов, ӏэджэ мэхъу ахэр. Куэди абыхэм я бжыгъэр куэд мэхъу. Ауэ дапхуэдизу мыхъуами къикӏуэтакъым адыгэхэр. Иджы а Засс апхуэдизкӏэ гущӏэгъуншэти, ищӏэра, адыгэ яукӏахэм и щхьэхэр къыпаупщӏти, зэхуихьэсырт. Ахэр адыгэхэр зрикӏуэ гъуэгубгъум де бжэгъум пилъэрти, яригъэлъагъу, игъэшынэн и гугъэу. Арщхьэкӏэ адыгэр абыхэм щхьэкӏэ пхуэшынэт. Адыгэр джатэмрэ джатэм джатэ щӏагъым къыщалъхут, джатэ щӏагъым щӏэту джатэр ягъабзэу псэут. Адыгэр шынагъэ, шынэ жыхуаӏэр ящӏэтэкъым. Дапхуэдизу тхыдэр гущӏэгъуншэу адыгэм дежкӏэ щымытами, гъащӏэр щымытамикӏ, дапхуэдизу адыгэр ямыгъэдзыхэну хэтами, адыгэм хыфӏидзакъым и бзэр, и диныр, и хабзэр, и унэцӏэр, и фащэр, и шыфэлӏыфэр. Нобэр къыздэсым къэрал щэныкъуэм икӏута хъуамикӏ, адыгэр мэгугъэ икӏи адыгэ вагъуэр къыщӏэкӏыжынущ. Гува-щӏэхами, адыгэр иджысту зы тхьэгурымагъуэ гуэрым зэрыжиӏам хуэдэу, мы Алман зауэшхуэм иужькӏэ жи, лӏы тхьэгъэпцӏымрэ шыкӏуэр нэпцӏымрэ я зэманыр илъэс плӏыщӏкӏэ щыӏэнущ жиӏа. Итӏанэ адыгэм бий икӏыжар къихьэжынущ, хабзэр къащтэжынурэ, адыгэ лӏыгъэмрэ адыгэ вагъуэмрэ къежьэжынущ жиӏащи, сэ ар хьэкъыу си фӏэщ мэхъу, Алыхьми икӏи къыдигъэхъулӏэ.